bisa bo, 24ora.com ta tur caminda cerca di loke ta trata Team Blue Wave Corsou. Y nos ta kinanda na Kansas City, na unda cu un rato pasa e prome charter for di Corsou a yega Kansas City. Den principio tabata programa dos charter, pero despues di Houston e cos a bira full un ambiente cu a dicidi di pone un di tres charter cu a sold out den un par di ora. Pues en total tres charter lo ta yegando, ademas di esey personanan riba otro buelonan regular tambe ta biniendo akinan na Kansas City y nos a conversa cu algun di e personanan cu a bini a bordo di e prome charter. M'a bai Houston tambe, anto ya esaki ta gewoon e next stop. Kon kon bo a sinti bo na Houston den stadion? Bon, dushi, dushi, hopi bon. I bo a disidí adelantá ku bo ta bin Kansas òf despues di Houston bo a disidí ku bo ta bin Kansas? No, full, full ride. I bo ta bai Philly tambe? Of course, mester. Bo ta bo ta un strong fan. Nos a keda rekordá e gol, eigenlijk esei ta loke tur hende ta papia di dje, dus esei ta e vibe na Kòrsou. No, sumamente contento, sumamente feliz di ta aki Naturalmente, na primer lugar pa support nos seleccion. Anto ready pa bo ta mira tambe den aki na Kansas City. Sí, mañan mañan atardi bo ta bai ta na e Fan Festival. Con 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 esei a bin y con bo ta prepara p'e? No, sowieso e preparacionnan ta den full swing awo aki naturalmente. Mi ta bin ke manera mi bisa e cayente di di Kòrsou. Nos a bin trese aki na Kansas City. Nos tin algo great prepara pa tur hende ku lo bai tin na Fan Festival ke men di nos ta ready, nos ta sende. Esnan ku ta mirando bo, invita nan pa nan yega mañan. No, bosan tur ta invita. Mañan dos or nos ta na Kansas. Nos ta presenta na e Fan Fest di FIBA Fan Festival ke men di wou bo tei pa nos sende lugar. Hopi dushi, ya prome bia un vuelo directo for di Kòrsou largo asina pa Merka, great. Bo a bai Houston tambe of sa ki ta bira bo prome? No, mas ku klaro, wak, e koki ta pasa un bia pa prome bia, bo tin ku bai tur. Den mi kaso ami no mester a bende mi auto, mi no por kumpra auto nobo pasobra ya tur esei a bai na biahe pero vibes, vibes, vibes. Bo sa ora bo yega Kòrsou bèk despues di un agasaho asina bo ta sinti un manera un kampion. Anto mi ta kere si ta bai kambia hopi kos pa hopi hende na Kòrsou i mi ta kere e hendenan ku no a bai nan tur a bula riba e opshonnan ultimo momento aki. Dus mi ta kere stadion ta bai ta asendé. Anto despues ta bay tin hopi mas tantu kos pa nos hasi. Kon bo ekspektativa ta pa e wega mes si djasabra? Bon wak tur team ta team duru, nos tambe ta un team duru, dus mi ta djis spera ku nos have fun, anto mustra mundu atrobe kiko Kòrsou ta, ken Kòrsou, ken ta yu Kòrsou, anto nos por wak tur nos rumannan di islanan hermana tambe pa sende e luga gewoon. Ya, mi ta fe prome dia ku loke a pasa. Di mesa mi ta biaha hopi ku Little League Baseball. Anto mi sa e feeling di Little League Baseball, pero awor mi a feeling di di futbol. Anto ta algo inolvidabel. I mi ta imagina ku eksperiencia tabata asina dushi, bo ta looking forward pa djasabra awor. Ki ta bo ekspektativa pa djasabra awor? Bon, nos tin un chance. A mira Ecuador hunga, nan ta un poco bruto si, mi ta kere cu nos tactica nos por pasa over. Bon, exito. Danki.